Calon Wakil Presiden Mahfud MD menyoroti perbedaan sikap Presiden Joko Widodo dan sejumlah menteri terkait pembahasan program makan siang gratis. Presiden Jokowi dan sejumlah menteri kabinet berbeda suara dalam menyampaikan informasi ke publik terkait program yang diusung paslon nomor urut 2 Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka. Pernyataan Mahfud MD ia sampaikan menanggapi pembahasan program makan siang gratis saat rapat sidang Kabinet Paripurna di Istana Negara Jakarta pada Senin 26 Februari 2024. Mahfud MD berujar Presiden Jokowi dan sejumlah menteri kabinet menunjukkan tidak saling koordinasi menyampaikan informasi terkait program makan siang gratis.